Уӕ бон хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Эфиры равдысты ӕмбалджынтӕ. Йӕ амонджытӕ та стӕм мах. Саухалты Даринӕ ӕмӕ Гагкайты Мысост. Абон у сывӕллӕтты хъахъхъӕнын бӕрӕгбон ӕмӕ йӕ хорзӕх уӕд. Нана, цы хорз кӕстӕртӕ, йӕ хорзӕх уӕд сымах дӕр. Кӕцӕй нӕм фесты цымӕ Цымӕ кӕцӕй ӕз дӕр тынг уарзын разӕгъгӕйӕ ацы бӕрӕгбон. Мамӕ гӕсгӕ Алинӕ абон цыма кусын дӕр нӕ бахъӕудзӕн, цӕттӕ амонджытӕ нӕ цуры. Нӕ, нӕ, хынджылӕг кодта. Нӕ, нӕ ӕвдӕлы. Цымӕ цӕуыннӕ ӕвдӕлы? Абон горӕты абон горӕты абон горӕты мадзӕлтты кой кӕныс. Абон горӕты мадзалтӕ уыдзӕн. Ага, уӕдӕ мӕ Мӕнӕ аирхӕфсы. Ага, уырдӕм тагъд кӕнын, Сарина. Фӕлӕ афтӕмӕй уӕ нӕ ауадздзыстӕм. Цалдӕр фарстайы уӕддӕр ратдзыстӕм, нӕ, Алина? Ӕмӕ зӕгъут-ма, уӕ хорзӕхӕй, сымах кӕм ахуыр кӕнут? Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕртындӕсӕм скъолайы. Ды дӕр Мысостым ахуыр кӕныс? Цымӕ Ирмонмӕ та цымыдисаг кӕсы, чи уӕ сахуыр кодтай афтӕ рӕсугъд иронау дзурын? Мах хӕдзар дӕр иронау фӕдзурӕм. Алы гирмӕ дӕр кӕсӕм, уӕд бабуимӕ иронау фӕдзурӕм. Стот скъолайы нӕм ирон къорд талаты, уым дӕр иронау фӕдзурӕм. Что нӕ директор нын иу дзырдта Ирина Савельевна, цӕмӕй алы хатт дӕр дзурӕм иронау. Ой, тынг хорз. Дӕу та? Ды та дӕр. Чи дӕ Мама, папа, бабу ӕмӕ иннӕтӕ. Ӕппӕт бинонты дӕр иронау дзурынц, Нарина. Ой, тынг хорз хъуыддаг у, хистӕрӕй дам цы уа, ахӕм хъуыддӕгтӕ. Зӕгъут-ма, мӕнӕ зӕгъӕм, аивадон къордтӕм цӕут, кафын, зарын зонут, ӕмӕ? Ӕз кафджытӕм цӕуын. Ды та, Дарина? Фӕндырӕй цӕгъдын. Фӕндырӕй цӕгъдын мӕнӕ цы хорз фӕсивӕд нӕм ис мӕмӕ гӕсгӕ абон, Алина. Тынг цымыдис уыдзӕн ныртӕккӕ нӕм. Алы бӕрӕгбон куыд фӕзӕгъынц, уый зонут? Фидауы рӕсугъд кафтӕй, зардӕй. Мах дӕр цӕттӕ кодтам ахӕм ныртӕккӕ равдыст, мӕнӕ музыкалон номыр. Ӕрбацыдысты нӕм уазджытӕ, ахуырадон центр «Эрудиты» фыццӕгӕм къласы ахуырдзауты Берозты Дамир ӕмӕ Бӕзаты Берозты Дамир ӕмӕ Хъамыхъоты Арина ӕрцӕттӕ кодтой хонгӕ кафт. Сӕ разамонӕг чи зоныс, аивадон разамонӕг. Уый та у Бӕзаты Мака. Ма сӕм бакӕсӕм, нӕ? Сӕм иумӕ, Бакӕсӕм. Стӕй ма ауадздзыстӕм. Ха, бакӕсӕм сӕм. Уалдзыгон хур нӕм йӕ мидбылты куы худы, мидбылты куы худы, Нӕ сыгъдӕг уарзт ма нын куы кӕны тӕхуды, куы кӕны тӕхуды. Нӕ сыгъдӕг уарзт ма нын куы кӕны тӕхуды. Дӕумӕ куы фӕкӕсын нӕ лӕппуты хсӕн, нӕ лӕппуты хсӕнӕй. Цырагъау уарзайын дӕ фӕлмӕн бакастӕй, дӕ фӕлмӕн бакастӕй. Дӕумӕ куы фӕкӕсын нӕ лӕппуты хсӕн, цырагъау уарзайын. Тай дӕ фӕлмӕн бакастӕй, тай, тай, ныр цырагъау дӕ фӕлмӕн бакастӕй. Дӕ фӕлмӕн бакастӕй Тынг рӕсугъд. Абон у сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бон. Бӕрӕг кӕнын та йӕ райдыдтой 1905 азӕй фӕстӕмӕ. Цымӕ йӕ фыццӕгӕм минута цӕмӕ снысан кодтой Дзерассӕ? Куыд цӕмӕн, Алинӕ? Иуӕй сӕрды фыццаг бон, иннӕмӕй та скъоладзаутӕн райдайынц сӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ. Сӕг, ӕцӕгдӕр афтӕ уӕдӕ. Ӕрвылаз Ирыстон дӕр бӕстон бацӕттӕ кӕны йӕхи бӕрӕгбонмӕ. Абон дӕр афтӕ ӕппӕт республикӕйы цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Ӕз тынг уарзын ацы бӕрӕгбон разӕгъгӕ сывӕллӕтты худт алкӕцӕй дӕр фӕхъуысы. Сӕ хъӕлдзӕгдзинадмӕ, сӕ хъӕлдзӕгдзинадӕй хуыздӕр цымӕ цы ис царды? Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъынц сывӕллӕттӕ царды дидинджытӕ, фӕлӕ дидинӕджы дон куыд хъӕуы, афтӕ сывӕллоны та уарзондзинад. Цымӕ нӕ студийы уазджытӕ та куыд хъуыды кӕнынц, Алинӕ? Ӕнӕмӕнгӕй дӕр афтӕ цом, бафӕрсӕм сӕ. Бафӕрсӕм сӕ ӕмӕ йӕ базонӕм. Цом, цом. Ага. Мӕнӕ нӕ студийы уазджытӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсынц. Дзерассӕ абадӕм азонгӕ. Хорз. О бон хорз, о бон хорз, нӕ зынаргъ уазджытӕ. Нӕ уазджытӕ та сты социолог Кудзиаты Фатимӕ. Фатимӕ. Ӕмӕ не мкусӕг Биджелты Берт ӕрбацыди йӕ кӕстӕримӕ, зӕгъ-ма, куыд хуыйны йӕ ном? Йӕхӕдӕг дӕр дзурдзӕн, нӕ Берта? Куыд у дӕ ном? Дӕ ном куыд хуыйны? Алана Торчынова. Торчынты Алана. Цы рӕсугъд ном дын ис. Цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ махмӕ? Тынг нӕ? Нӕ студийы рӕсугъд у Аланка. Йӕ зӕрдӕмӕ цы. Ӕцӕгӕйдӕр ма зӕгъут, мӕнӕ мах куыд загътам, се ппӕты сӕйрагдӕр уарзондзинад у кӕстӕрӕн. Уарзондзинад хъӕуы тауын йӕ уды. Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Бертӕ, ды та куыд хъуыды кӕныс? Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын. Уарзондзинадӕй райдайы алцыдӕр, цард дӕр, сывӕллон дӕр уарзондзинадӕй райгуыры ӕмӕ уый йын йӕ уды куы сӕвӕрай, уӕд дарддӕр дӕр афтӕ уарзондзинадимӕ хъомыл Аланкӕ не зӕрдӕмӕ махмӕ нӕ цӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ. Тыхсы Аланкӕ, цӕуын дӕ фӕнды, махимӕ нал бадыс, зӕгъ-ма. Нӕ дӕ фӕнды? Иу гыццыл абадӕм, нӕ? Иу гыццыл йӕ къаба дӕр ын фенӕм, куыд рӕсугъд у. Ӕмӕ равдис Чи дын рӕсугъд? Равдис ма дӕ къаба. Уӕртӕ цы Замманай къаба. Чи дын ӕй балхӕдта уыцы къаба, мама? Ӕз Мамӕ йӕ балхӕдта. Фатимӕ, йӕ сывӕллон тыхсы, нӕ? Дӕхӕдӕг дӕр ӕй уыныс ӕмӕ мӕ фӕнды бафӕрсын, сывӕллоны йӕ алфамблай фылдӕр цы фӕтыхсын кӕны? Куыд дӕм кӕсы? Социалон иртӕстытӕ куы фӕкӕнӕм, уӕд дзы сывӕллӕтты ӕрфарст дӕр хатгай фӕкӕнӕм. Ӕмӕ сывӕллӕтты ныхӕстӕм, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты дзуӕппытӕм гӕсгӕ дыууӕ сӕйрагдӕр проблемӕйы разыны. Фыццаджы, фыццаджыдӕр уый у бинонтӕ куы фӕхицӕн кӕнынц кӕрӕдзийӕ, уӕд. Дыккаг проблемӕ та сывӕллӕтты дзуӕппытӕм гӕсгӕ вӕййы бинонты куы нӕ бинонты сывӕллӕттӕм куы нӕ февдӕлы, уӕд. Ӕмӕ уыцы проблемӕтыл хъуамӕ кусӕм кусой бинонтӕ дӕр, хъуамӕ куса ӕхсӕнад дӕр, хъуамӕ куса паддзахад дӕр. Мӕнӕ кӕстӕрӕн цыма адджинаг уарзы, уӕртӕ нӕм ахӕм адджинӕгтӕ дӕр ис, цыма зынавӕрон. Абон кӕстӕр сӕйраг у, мӕ кӕсут ма ныртӕккӕ. Цы дзӕбӕх адджинӕгтӕ. Цы дзы райсон, цымӕ цы? Рауай, мами, Маланка, рауай, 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 рауай. Уа, мӕнӕ цы дзӕбӕх у, мӕнӕ рауай, рауай, ӕмӕ равзар, цы уарзыс, ӕмӕ Райс, цы уарзыс? Ого! Миська райста, ӕмӕ цӕу мамӕ ма уайӕм. Сымах ныхас кӕнут, мах фӕцӕуӕм. Ага, уӕдӕ. Ома афтӕ зӕгъынмӕ хъавут ӕмӕ сывӕллоны исты куы фӕтыхсын кӕны, фыццаджыдӕр алцыдӕр цӕуы бинонтӕй. Ӕмӕ куыд хъӕуы хъомыл кӕнын сывӕллоны, цӕмӕй адӕм уарзон уа, стӕй иннӕты дӕр ӕмбара, тыхст ӕмбара, куыд уӕм кӕсы? Разы дӕн демӕ. Махӕй алчидӕр рацӕугӕ у бинонты хсӕнӕй, рацӕугӕ у хӕдзарӕй, ӕмӕ алцыдӕр байдайы хистӕртӕй ӕмӕ хӕдзарӕй. Хӕдзары цы уаг вӕййы, сывӕллон хӕдзарӕй дӕр цы уаг рахӕссы ӕхсӕнадмӕ. Ӕмӕ хъуамӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ныййарджытӕ фылдӕр цӕст дарой сӕ сывӕллӕттӕм, цӕст дӕр, хъус дӕр ӕмӕ цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлы сывӕллон, цӕмӕй йӕ ахуыр кӕной, уыцы зындзинӕдтыл уыцы зындзинӕдтӕн сӕ сӕрыл ахизын йӕ бон куыд уа сывӕллонӕн, афтӕ. Бертӕ, ага, Бертӕ дӕумӕ та куыд кӕсы, Фатимӕ куыд социолог афтӕ дзуры, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Ӕз та мӕм гӕсгӕ фӕцӕуын нӕ Бертӕ, мӕнӕ та мӕм маши. Цом, Аланка, цом, сымах аныхас кӕн. Мах ныхас кӕндзыстӕм, Мах нӕхи куыст кӕнӕм. Цом, цом. Раст зӕгъы, мӕнӕ Фатимӕ дӕр бинонтӕй райдайы алцыдӕр. Хӕдзары сывӕллон цы уыны, ӕдде дӕр уый кӕны. Хӕдзары фӕлмӕн ныхас, уарзондзинад куы уа, кӕрӕдзийы куы мбарой, уӕд уый дӕр афтӕ дзурдзӕн йе мгӕрттимӕ дӕр, хистӕртӕм дӕр уӕдӕ. афтӕ ахӕм цӕстӕй кӕсдзӕн. Стӕй уӕд ма мӕ фӕнды зӕгъын, Ермахан Алана цӕуы рӕвдауӕндонмӕ, Беслӕны ӕвдӕм рӕвдауӕндонмӕ. Ӕмӕ уырдӕм цӕуын куы райдыдта, уӕддӕр ыл хуыздӕрырдӕм сахадыдта уый, уымӕн ӕмӕ фӕци йе мгӕртты ӕхсӕн дӕр кӕй хъомыл кӕны, семӕ кӕй дзуры, кӕй ныхас кӕны, ӕрвылбон кӕй фембӕлынц, уый, уый тыххӕй дӕр, уый руаджы дӕр бирӕ, куыдӕй зӕгъон, мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, адӕмуарзон кӕны, адӕмимӕ дзурын зоны, йе мгӕрттимӕ дӕр, хистӕртимӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ бирӕтӕ мадӕлтӕй, ну, бирӕтӕ нӕ, фӕлӕ кӕцыдӕртӕ нӕ фӕдӕттынц рӕвдауӕндонмӕ, фӕлӕ зӕххын хъуыдыйыл хӕст нӕ дӕн. Ӕмӕ куыд уӕм кӕсы, ома фӕдзурынц афтӕ дӕр, ныййарӕджы цард ӕмӕ амонд, дам, уый фӕстӕ ахады сывӕллоныл дӕр. Уый раст хъуыды у? Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр кӕцырдыгӕй дӕр ӕм куы бакӕсай, уӕд раст у. Мӕнӕ куыд загътон, йӕ мадмӕ, йӕ фыдмӕ цы уына, стӕй уӕд хистӕртӕм фыды мад, фыды фыд, мады мад, мады фыд, цы уына сывӕллон ӕмӕ гыццылермӕ цы цы банкъара, цы райса йӕхимӕ, уыдон дарддӕр дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ цардыл бӕрӕг уыдзысты ӕмӕ бӕрӕг дардзысты. Фатима, фӕнды ма фӕрсын. Уый дӕр та, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ адӕмӕй цӕуы. Ис та арӕх фехъусын афтӕ, адӕймаг, дам, кӕй мӕлымӕн уа, ома уый хуызӕн свӕййы, уый митӕ фӕкӕны. Уӕлдайдӕр та сывӕллон, нӕ? Ӕмӕ уый раст хабар у ӕви нӕ? Ӕви алцыдӕр адӕймагӕн йӕхи хъуыдыйӕгӕнгӕ у? Мӕнмӕ гӕсгӕ, цалынмӕ сывӕллон сывӕллон уа, уӕдмӕ уӕдмӕ йын иннӕ адӕм фӕзминаг вӕййынц, йе мгӕрттӕ уӕлдайдӕр, нӕ? Ӕмӕ Уымӕй дӕр аразгӕ уыдзӕн. Уымӕй дӕр аразгӕ у. Уӕдӕ, уӕдӕ. Уымӕй дӕр аразгӕ у. Фылдӕр кӕмӕй аразгӕ у? Бинонтӕй? Бинонтӕй цы рахӕссы ӕви мӕнӕ йӕ алфамблай чи уыдзӕн, уымӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ бинонтӕй. Бинонтӕй аразгӕ у фыццаджыдӕр, цалынмӕ сывӕллон сывӕллон у, уӕдмӕ. Стӕй куы сырӕзы, уӕд уже студент куы вӕййы, уӕд уӕд ыл уже ӕхсӕнад тынгдӕр Зӕгъ-ма мын уӕд, Фатимӕ, мӕнӕ нӕ дуджы, мӕмӕ гӕсгӕ, афтӕ бакӕсын иу цӕстӕй скъоладзаутӕм, цыма кӕрӕдзимӕ тызмӕгдӕр цӕстӕй райдыдтой кӕсын, раздӕр цыма фӕлмӕндӕр, лӕгъздӕр дзырдтой, ныр куыддӕр цыма зындӕр у, гъер Нӕ дуджы куыд хъӕуы кӕстӕримӕ ныхас кӕнын, мадӕлтӕн хъӕуы фылдӕр ныхас кӕнын, бинӕ куыд дӕм кӕсы, а фӕстаг рӕстӕг куыд хатыс уыцы хъуыддаг? Арӕх фехъусӕм ахӕм хабар, нӕ мӕнӕ кусгӕ кӕнын, мӕнӕ мӕ сывӕллонмӕ не вдӕлы, зын уавӕрты цӕрӕм ӕмӕ бон-изӕрмӕ кусгӕ кӕнын, уый раст нӕу. Уый раст нӕу, цыфӕнды фӕллад куы уай, цыфӕнды куыст куы кӕнай, уӕддӕр хъуамӕ дӕ сывӕллонӕн ссарай рӕстӕг ӕмӕ йемӕ ныхас кӕнай, йемӕ ныхас кӕнай, амонай йын зонд, искӕдӕмты йӕ кӕнай ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ, ӕмӕ бинонтӕ куыд сахуыр кӕной сывӕллоны иннӕ сывӕллӕттимӕ ныхас ныхас кӕнын, о, ныхас кӕнын, афтӕ уыдзӕни. Зӕгъ-ма мын, уӕдӕ мӕнӕ кӕй фӕхонынц хъӕзтытӕ, зӕгъгӕ, ӕдде кӕй фӕхъазынц. Нӕ кӕстӕртӕ ныр дам уыйбӕрц нал хъазынц. Уыдон тынг ахсджиаг сты, цӕмӕй хъомыл кӕна хорз кӕстӕр. Сывӕллоны ма мӕнӕ арӕх фӕбадынц, зӕгъӕм, интернеты, телефоны. Интернеты, телефонты фӕбадынц. Раздӕр-иу дзух мидӕмӕ-иу нал Мидӕмӕ-иу нӕ батардтаис сывӕллоны. Уый дӕр искуыд ахады йӕ хъомыладыл сывӕллонӕн? Ахады ӕмӕ хуыздӕр хуыздӕрырдӕм нӕ хуыздӕрырдӕм нӕ ахады. Уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллон хъуамӕ хъаза иннӕ сывӕллӕттимӕ, исты зонд сӕ иса ӕмӕ истытӕ архайой кӕрӕдзимӕ, фӕлӕ арӕх афтӕ фенын, ӕрыгон мадӕлтӕ сӕ сывӕллӕттӕн телефон сӕ къухы фӕсадзынц. Афӕдзӕй афӕдз дӕр ма сыл нӕ фӕцӕуы, уӕдӕй нырмӕ нӕ. Ӕмӕ уый раст нӕу, уый раст нӕу, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ телефон йеддӕмӕ ницы фенынц, афтӕ, афтӕмӕй афӕдз, дыууӕ азы, ӕртӕ азы, стӕй уже садикмӕ куы ацӕуынц, куы бацӕуынц, уӕд. Сывӕллӕттимӕ нӕ зонынц ныхас кӕнын, хъазын нӕ зонынц, ницӕуыл арӕхсынц. Берта, ӕвӕццӕгӕн ма сымахӕн ахӕм уый тыххӕй ма сымах Беслӕны хъӕуы цӕрут, уый зонын, ӕвӕццӕгӕн ма арӕх вӕййы ацы кӕстӕр. Йӕ уарзондӕр хъазт цавӕр у? Алана тынг уарзы уӕлдӕфмӕ рацӕуын, ӕрдзы хъӕбысмӕ, уынгмӕ дӕр ралидзы. Адджинаг дӕр уарзы. Адджинаг дӕр тынг уарзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уымӕй дӕр цух не ййафы. Фӕлӕ йӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ныртӕккӕ ахӕм цард у, ахӕм дуг у, ӕмӕ ӕнӕ гаджеттӕй дӕр гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ алцӕмӕн дӕр ис бӕрц. Алцӕмӕй дӕр зонын хъӕуы бӕрц. Йӕ гаджеттӕм бакасти, планшетӕй ахъазыди, уый дӕр ӕй цӕуылдӕрты ахуыр кӕны. Ныртӕккӕ ахӕм фӕлтӕр у, ӕмӕ ӕнӕ уымӕй дӕр гӕнӕн нӕй. Ӕнӕ уымӕй сӕ бон нӕу. Фӕлӕ ӕнӕмӕнг фылдӕр рӕстӕг хъуамӕ сывӕллон уа уӕлдӕфы дӕр, уынджы дӕр ахъаза. Йе Аланӕн йе мгар сывӕллӕттӕ нӕ сыхы уыйбӕрц нӕй, уӕддӕр хистӕртимӕ дӕр ахъазы. Ныхас ссардзӕн. Мах уын ӕрцӕттӕ кодтам иу ахӕм хӕслӕвӕрд, зӕгъӕм, нӕ? Мах нӕ сабибонтӕ ӕрымысӕм. Ӕрцӕттӕ кодтам ӕнӕ Дзерассӕимӕ. Ныртӕккӕ фендзыстут сымах экраны, мӕнӕ смайлтӕ кӕй хонынц, ӕмӕ дзы хъӕзтытӕ ӕмбӕхстысты Хъуамӕ сӕ базонат, ацы смайлты цавӕр хъазт ӕмбӕхст ис, куыд уӕм кӕсы? Фыццаг цавӕр? Фыццаг цавӕр у? Чидӕр, афтӕ сӕ иугай дзурут, чидӕр лидзы, дарддӕр Чидӕр лидзы, чидӕр у хох дӕр дзы. Паддзах, дарддӕр та хох. Хер паддзах ӕмӕ хох сысты ӕмӕ Уырыссагау цы зӕгъут, схъызт Царь горы. О, базыдтай, царь горы. Дыккаг. Дыккаг та. Лӕппумӕ чызг. Лӕппумӕ чызг, о. Къухдарӕн. Къухдарӕн. Телефон, цыдӕр крест. Ага, гер телефон Ома не мбӕлы, зӕгъгӕ, уый. Цӕмӕй ныз, ама. Крест ӕмӕ Крест не мбӕлы. Телефон кӕцы хъазт уыди, стӕй мӕнӕ Ӕртыккаг, ӕртыккаг. Ӕртыккаг та базондзыстут ӕви нӕ? Бабызтӕ. Чидӕр ыл цуан кӕны бабызы. Ага. Утки охотники. Махмайой казаки охотники дӕр фӕдтам нӕхӕдӕг. Дарддӕр цыппӕрӕм та мӕ гӕсгӕ цыппӕрӕм ӕппӕтӕй зындӕр у, цымӕ йӕ базондзысты Алинӕ? Мӕхӕдӕг дӕр ӕй нал хъуыды кӕнын. Иу Иреш та зонын. Иу дӕсмӕ ӕмӕ дарддӕр та ци? Дур. Дур, дур. Дур. Вӕццӕгӕн мӕнмӕ. О, ицӕг раст. Ӕмӕ ма фӕндзӕм. Фӕндзӕм та. Уый та цы у лӕппу? Фӕндыр. Фӕндырӕй цӕгъды. Ӕмӕ чызг. Аланы хъӕлӕба кӕны. Аланкӕ, мӕнӕ диссаг. Ӕмдзӕвгӕ дын дзы рауади. Базыдтат ӕй, чызг лӕппу чидӕр кӕйдӕр ракуырдта. Чындз, чындзы уыд, усгур лӕппу. Уый се ппӕтӕй Фӕндырдзагъд. Зарӕг-иу дзы уыди, зарӕг. Алинӕ, федтай, цы хорз хӕслӕвӕрд уыди, стӕй сӕ зонынц, нӕ хъӕзтытӕ дӕр зонынц. Уый тынг ахсджиаг у, сабийы дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ кӕстӕр цӕмӕй йӕхи ирхӕфса. Ӕцӕгӕй дӕр? Мӕнӕ Аланкӕйӕн йӕ зӕрдӕмӕ райдыдта цӕуын нӕ студи. Фыццаджыдӕр уын уый зӕгъӕм, уӕ кӕстӕртӕ амондджынӕй куыд бахъомыл уой, рӕсугъд фӕндӕгтыл куыд цӕуой, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд, бузныг абон. Стыр бузныг абон нӕ эфирмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, стыр бузныг. Ӕцӕгӕй дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх Аланкӕй ма дыккаг кӕнон мӕ адджинӕгтӕ радтон, но? Сымахӕн дӕр бузныг. Рекламӕйы рӕстӕг. О, рекламӕйы рӕстӕг. Фидӕн кӕстӕртӕй аразгӕ у се нтыстдзинӕдтӕ вӕййынц сомбоны цауты бындурӕвӕрӕг. Уымӕн сывӕллӕтты хъомыладон куысты алы фӕзилӕн дӕр ахсджиаг у. Нӕ фыдӕлтӕ-иу дзӕгъӕл нӕ дзырдтой, кӕстӕртӕ хъуамӕ сӕ хистӕртӕй ӕнтыстджындӕр уой, зӕгъгӕ. Иттӕг раздзерасы, цӕмӕй кӕстӕрты къухы сгуыхтдзинӕдтӕ ӕфта, уымӕн канд ахуыргӕнджыты ӕмӕ хъомылгӕнджыты куыст фаг нӕ уыдзӕн. Тынг ахсджиаг сты хистӕрты ахадындзинад кӕстӕртимӕ. Бинонты ӕнувыддзинад фидар бындур у хъомыладон куысты. Нӕ студийы уазӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуыды кӕны. Нӕ студийы уазӕг та у сты Ганчуйты Чермен ӕмӕ Ганчуйты Давид. Уӕ бон хорз! Хорз. Ныртӕккӕ раргом кӕндзыстӕм ацы уазджыты нӕ студийы цӕмӕ сты, уый нӕ? Раргом ӕй кӕндзыстӕм. Куыд зонӕм, афтӕмӕй дӕ кӕстӕр архайы хъӕбысӕй хӕцынӕй, нӕ спортмӕ радтай. Герман ын раргом кӕ, куыд ахсджиаг у уыцы хъуыддаг ӕмӕ цӕмӕ равзӕрста сымах ӕнӕмӕнг спорт? Райдайдзынӕн мӕхицӕй фӕдзырд. Мӕхӕдӕг кӕстӕр куы уыдтӕн. изӕримӕ. Уӕд уыдтӕн уыди-ма алыхуызон спортон хӕцын. Футболӕй дӕр хӕстон, хъӕбысы дӕр хӕцын. Фӕлӕ мӕн хистӕрты ӕвӕдза ивдӕлди, ӕмӕ афтӕ мӕн никӕд ничи загъта, мӕнӕ ууыл ӕрсабыр у, мӕ мын ардӕм цу. Уый фӕстӕ рӕзын куы байдтон, уӕд бирӕ хабӕрттӕ федтон, мӕнӕ спорты лӕппутӕ куыд дарынц сӕхи, ӕнӕуи адӕм сӕхи куыд дарынц, фӕсивӕд куыд рӕзынц, уый. Ныры рӕстӕг та бынтон ӕвӕдза зын у. Мӕ куы бакӕсай кӕстӕртӕм, уӕд иутӕ уынгты рахау-бахау кӕнынц, иннӕтӕ мӕнӕ уыцы телефонты бадынц, чи кӕм, чи куыд, сӕхӕдӕг дӕр ӕй нал фембарынц, кӕм сты мӕ кӕм цӕрынц, уый дӕр не мбарынц. Мӕ нӕ уыдтӕн ӕз дӕр афтӕ, фӕлӕ мӕнӕ ацы кӕстӕр куы райрӕзти, уже афтӕ куы рахъомыл, йӕхиуыл куы фӕхӕцыди, уӕд ӕм кӕсын байдыдтон ӕмӕ мӕн уыцы интернетмӕ бырын райдыдта. Мӕ мӕ тынг фӕд кодта, тынг ыл батыхстӕн, уымӕн ӕмӕ иу бонизӕрмӕ уырдыгӕй нӕ хызти. Мӕ уымӕй фӕстӕмӕ ӕз афтӕ загътон, зӕгъын, ай хъуамӕ афтӕ ма сырӕза, ӕдых ма уа, мӕнӕ бар ма уа, мӕ хъуамӕ фидарӕй сырӕза. Мӕ йын уыди дыууӕ хабары, науӕд боксмӕ, науӕд хъӕбысӕй хӕцынмӕ. Мӕ йӕ мады мад чи у, уый сыхаг у, тренер хъӕбысӕй уыди. Кӕддӕр мӕ уый афтӕ загъта, ма йӕ ратт, ӕз ӕй мын ардӕм дӕттын. Херын уый равзӕрста йӕ уыцы фӕндаг, именно хъӕбысӕй хӕцыны фӕндаг. Афтӕ та ӕз уыдтӕн, мӕ чызг дӕр ма мӕ чызг дӕр кафджытӕн цӕуы, фӕлӕ кӕстӕртӕ дӕр ма дзы уыдон дӕр, ай афтӕ фӕзӕгъы, мӕгуырбон дан сыл кӕудзӕнис, уыдон дӕр та дан афтӕ уыдзысты. Фӕлӕ ай зӕрдӕмӕ тынг, йӕхи зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ фӕстӕмӕ нал разлӕхти уымӕй фӕстӕмӕ. Гъер куы бафӕрсын, уӕддӕр нӕ нал ныууадздзынӕн. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, архайын. Чермен, арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕ искуыдӕм куы бацӕуынц, зӕгъӕм, Давид спорт нӕ хъӕбысӕй хӕцы, уӕд вӕййы афтӕ, ӕмӕ нал мӕ фӕнды, ма мӕ фӕнды ӕндӕр афӕлварын ӕндӕр искуыдӕр мӕхи, ӕмӕ уыдис Давидмӕ ахӕм хъуыдытӕ? Афтӕ нӕм рауадис. Хъӕбысӕй хӕцынмӕ фыццаг нӕ радтам, фыццаг кафджытӕ нӕм ацыди. Мӕ уырдӕм цыди. Мӕ кафджытӕм дӕр цыди, хъӕбысӕй хӕцынмӕ дӕр цыди. Мӕ никӕд уыцы дзуапмӕ, уыцы фарстамӕ никӕд ӕрлӕмбынӕг сдӕн. Уый фӕстӕ нын афтӕ рауади, мӕ кафджыты рӕстӕг раивтой, мӕ йын хъӕбысы хӕцынимӕ сиуи. Мӕ ай лӕууыди, мӕ кафджыты уыдыстӕм, мӕ уым ныхас кодтам, мӕ ай нӕ бамбӕрста. Мӕ йӕм афтӕ фӕкасти, мӕ хъӕбысы хӕцын ныууадздзыстӕм ӕмӕ кафджытӕм бацӕудзыстӕм. Мӕ цӕссыг рауагъта. Мӕ ӕз нӕ бамбӕрстон, зӕгъын, цы кодтай? Мӕ, дам, мӕ хъӕбысы ныхасӕй исгӕ кӕнут. Мӕ зӕгъын, давай амӕй фӕстӕмӕ афтӕ бакодтам. Кӕд хъӕбысӕй хӕцынмӕ цӕуыс, уӕд уже устур лӕппу дӕ. Мӕ уый фӕстӕ мын анзы фӕстӕ, дыууӕ анзы фӕстӕ цыфӕнды уӕззау хабар куы уа, уӕддӕр мын нал зӕгъдзынӕ. Мӕ хеудӕй фӕстӕмӕ никуал загъта, мӕ зӕгъа, нал мӕ фӕнды, нӕй дзы ахӕм. Иунӕг тренировкӕ дӕр нӕ уадзы. Нӕ Ну, йын зындӕр куы нӕ уыдзӕн. Вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕмӕ цыдӕр кӕцыдӕр рӕстӕг зындӕр вӕййы, нӕ? Куыд зӕгъыс? Вӕййы афтӕ дӕр, нӕ? Чермен, ӕмӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, фидӕны Давид йӕхи уыны ӕрмӕстдӕр спортивон куысты ӕви ма йӕ фӕнды ӕндӕр исты дӕсныйад дӕр райсын? Йӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъы, афтӕмӕй нӕ спорт афтӕ ныхас у, мӕ уымӕй хъуамӕ райса хъаруджындзинад, уӕдӕ размӕ цӕуыны хъару хъуамӕ райса. Дисциплинӕ кӕй фӕхонынц, уый нӕ? Хо, хъуамӕ хо сфидар уа. Уымӕй фылдӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы скъолайы математикӕ. Уый математикӕйӕ ахуыр кӕнын тынг хорз ӕмӕ йӕ уыйырдӕм фӕнды. Фӕнды афтӕ фӕзӕгъы, мӕндан фӕнды суӕвын ӕхца кусӕг лӕг. Афтӕ фӕзӕгъы. Мӕ зӕгъын, мӕ уый йын йӕ тренертӕ дӕр афтӕ фӕзӕгъынц. Амӕй хуыздӕр уый у. Мӕ может уыдонмӕ хъусы, мӕ уыдоны уыдон культуры тренертӕ афтӕ сты. Ӕз нӕ хӕдзары дӕн фыд, уыдон та уыцы дыууӕртӕ сахатты уыдон сты йӕ фыдӕлтӕ. Афтӕ. Айдагъ дӕр афтӕ у. Афтӕмӕй нӕ хъыгдары. Нӕ, ныхасгонд дӕр афтӕ стӕм тренертимӕ. Фыццаг куы бацыдтӕн, уӕддӕр афтӕ уыди. Уыцы дыууӕ сахатты йӕ фыд стут сымах. Афтӕ ныхас, ӕндӕр дзы нӕй. Ныртӕккӕ арӕх нӕ фендзынӕ ахӕм ныййарджытӕ ӕмӕ йӕ сывӕллонимӕ афтӕ чи бауадза ныхас кӕнын дӕр ма архайын дӕр. Нӕ дуджы афтӕ ӕнцонтӕй нал. Дзерашы хъуыддаг уый мидӕг ис мӕнӕн уӕртӕ ма кӕстӕрты ис. Ӕцӕг? Бӕргӕ семӕ куы азонгӕ уаин мӕ. Базонгӕ мах та аныхас кӕндзыстӕм амалимӕ. Кӕд мын бар дӕттут, уӕд ӕз ацӕуон семӕ аныхас кӕнын, сымах дӕр тӕккӕ семӕ зонгӕ кӕндзынӕн. Тынг цымыдисаг уазджытӕ сты. Фӕлӕуут. Мӕн фӕнды сымахӕн цалдӕр фарстай раттын. Цымӕ кӕрӕдзийы куыд зонут ӕмӕ. Аныхас кӕнӕм. Зӕгъ-ма, Чермен, дӕ хорзӕхӕй, Давидӕн йӕ гуырон бон кӕд у? Ӕртындӕсӕм август нӕ иронау нал хъуыды кӕнын, хатырӕй мын фӕуӕд. 2012 аз. Ага. Давид, папа фылдӕр цавӕр хӕринаг уарзы, куыд дӕм кӕсы? Дзыкка. Дзыкка. Ӕмӕ папа кӕмӕй кусы, зоныс ӕй? Ой, кӕм ахуыр кодта? Нӕ зонын. Нӕ зоныс, папа кӕм ахуыр кодта? Ага, уӕдӕ зӕгъ-ма мын дӕ хорзӕхӕй, Чермен, цы уайы хуыздӕр Давидӕн? Давидӕн хуыздӕр уайы уроктӕ кӕнын тагъд. Тагъд у, нӕ? О, тагъд сӕ фӕкӕнын, ӕнӕрӕдыдӕй. Мӕ уайы фыдаг кӕнын. Фыдаг Хорз фыдаг. сывӕллонӕн дӕр. Хорз фыдаг. Хорз фӕуайы, нӕ? Ӕмӕ ныр та дӕу афӕрсон, цымӕ цавӕр хӕринаг уарзы фылдӕр? Адджинӕгтӕ нал хӕры. Не мбӕлы? Дзидза уарзы, о, йӕхӕдӕг ӕй равзӕрста адджинаг нал хӕрын. Хъару дам мӕн нал вӕййы. Дзидза уарзы, уӕд ӕмӕ хӕргӕнас уарзы. Ага, джидритӕ дӕр Джидритӕ хӕргӕнас. Халсартӕ уарзы? Халсартӕ хӕры, уый дарддӕр нӕ зонын. Ага, тынг хорз дзуапп дӕттыс, фӕлӕ ма мӕ дӕу фӕнды базонын, ӕцӕгӕйдӕр дзыкка уарзыс фылдӕр? Дзыкка мӕхӕдӕг ӕй кӕнын. Мӕхӕдӕг ӕй скӕнын. Мӕ дзыкка кӕйдӕр загъдау, алы бонӕй адӕймагы бон хӕрын дӕр нӕу. Мах, мӕнӕ ирон адӕмы хӕринаг тынг Мӕнӕ куы дзы хӕрай, уӕд дӕ хуызмӕ нал ӕй кӕндзынӕ, нал дӕхи нал ӕмбардзынӕ. Фӕлӕ дзыкка уарзын скӕнын, мӕ хӕрын дӕр уарзын, сывӕллонӕй ардӕм уарзын. Мах ӕз сырӕзтӕн ахӕм, ну, хъӕу сырӕзтӕн ӕмӕ уым чындзӕхсӕвты тынг хордтам. Арӕх кодтой, Мӕ уырдыгӕй ныхъхъуыды кодтон. Чермен, цымӕ Давид, ома, спортмӕ кӕй цӕуы, нӕ хъӕбысӕй кӕй хӕцы, уый тыххӕй нал хӕры адджинаг ӕви ӕнцонтӕй йӕ ныууагъта, ӕви йын зын уыдис? Уӕддӕр сывӕллӕттӕ фылдӕр хатт фӕуарзынц адджинаг хӕрын. Йӕ может йӕ ерыс уд фылдӕр у, может йын фылдӕр ӕмбал рамбулынмӕ. Йе мбарын байдта, машинӕ куы бахӕры, уӕд уым тренировкӕ йӕ хъару фесӕфы, нал фӕфӕразы, ну, нал фӕкусы. Уӕд ын уӕлдай уӕз ӕфтыдта. Мӕ йӕхӕдӕг ӕй мын афтӕ иу къуырийы мидӕг загъта, все, нал нал ӕй бахӕрдзынӕн. Мӕ рахызти ахӕм хӕринӕгтӕн. Чи зоны, мӕн уый хуыздӕр уыдзӕнис, нӕ? Чермен, Давид, фӕнды нӕ Алинӕйӕн дӕр раттын ныхасы бар. Ис нӕм тынг рӕсугъд, дзӕбӕх чызджытӕ, ӕмӕ уыдонимӕ дӕр аныхас кӕна. Табуафси. Зонгӕ кӕндзыстӕм нӕ уазджытӕ та сты Баситы Сӕлимӕт ӕмӕ Хъуылаты Дзерассӕ. Уӕ бон хорз! Цыдӕр цымыдисаг куыст кӕнут, радзурут ма, цы кусут, уый. Мах ныв кӕнӕм. Ныв кӕнут. Ӕмӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй хуымӕтӕг ныв дӕр нӕу. Мӕнӕ цы ныв кӕнут, уыдон дӕр ма радзурут, стӕй цӕуыл ныв кӕнут? Радзурут ма уыцы хабар. Ӕз ныв кӕнын Сырдоны. Уый уыди Нарты кадджыты хъайтартӕй иу. Уыди тынг хин, цыргъзонд ӕмӕ дзырдарӕхст. Нывтӕ кӕнын мӕнӕ журнал Ногдзау. Ногдзау журнал. Куыд зонын, афтӕмӕй ӕрӕджы рацыди ацы ныв кӕнын раскраска, зӕгъгӕ, уырыссагау кӕй хонынц, нӕ? Ӕмӕ дзы ныр та скодтой Нарты кадджытӕй нывтӕ. Ды та цы ныв кӕныс, уый дӕр ма Ӕз та ныв кӕнын Ацӕмӕзы. У ирон арфӕйы кадджын Ацӕйы фырт. Уыди йӕм диссаджы уадындз. Йӕ цагъмӕ ӕрбамбырд сты сырдтӕ ӕмӕ мӕргътӕ. Мӕнмӕнг сымах журнал Ногдзау цӕмӕ равзӕрстат? Арӕхӕй фӕкӕсут уӕ зӕрдӕмӕ, зӕгъӕм, се ппӕты уарзондӕр ӕрмӕг цавӕр у? Ӕз уарзын ӕмбисӕндтӕ ӕмӕ сканвордтӕ. Тытӕ? Ӕз дӕр уарзын филвордтӕ, сканвордтӕ, аргъӕуттӕ кӕсын. Куыд зонын, афтӕмӕй ма дзы кӕстӕртӕ дӕр мыхуыр фӕкӕнынц. Ер сымах никуы фӕлвӕрдтат, зӕгъӕм, исты ныффыссын ӕмӕ мыхуыр кӕнын журналы? Мӕнӕн дӕр дзы мыхуыры рацыди ахӕм радзырд «Зӕрватыкк фӕтӕргай». Зӕрватыкк фӕтӕргай, зӕгъгӕ, уый радзырд у, нӕ? Мӕ йӕ мидис цӕй мидӕг уыди? Уыди дзы авдаздзыд лӕппу ӕмӕ ну, Цӕуылдӕр зӕрватыккӕн фӕтӕргай ома лӕппумӕ. Дӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтай уыцы О, мӕхӕдӕг. Ӕххуыс дын ничи кодта? Ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыди мӕнӕ дӕ журнал куы федтай дӕ мыхуыргонд? Ну, сцин кодтон, ну афтӕ мын уыди. Дӕ ныййарджытӕ та? Уыдон дӕр мыл цин кодтой ӕмӕ мын, ну, уыдон дӕр афтӕ мӕ, ну, Фӕнды ма дӕ ноджыдӕр, цӕмӕй ды мыхуыр кӕнай? Фӕнды дӕ, нӕ? Зӕгъут ма, искуы уӕхӕдӕг уыдыстут редакцийы? Арӕх дзы сывӕллӕтты фенын, мӕнӕ равӕрынц къамтӕ дӕр, видеоӕрмӕг дӕр ма сымах дӕр уыдыстут? Уыдыстӕм дзы иу хатт. Уӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцыд? Фӕцыд, нӕ? Герма мын радзурут, сымах кӕм ахуыр кӕнут? Мах ахуыр кӕнӕм Алайнаг гимназы ӕхсӕзӕм кълас. Ӕхсӕзӕм кълас. Ӕмӕ иронау дзурын Алайнаг гимназ сахуыр стут ӕви хӕдзары дӕр фӕдзурут? Хӕдзары дӕр ма Алайнаг гимназы дӕр. Мӕ, ну, мӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр рахастон ме скъолайы ирон ӕвзаджы тыххӕй. Уый тыххӕй равзӕрстат. Мӕ уый чи равзӕрста, уӕ ныййарджытӕ ӕви уӕхӕдӕг? Зӕгъут, куыд уыди Ныййарджытӕ. Фыццаджыдӕр ныййарджытӕ, иу фӕстӕ та мах. Уый тынг хорз хъуыддаг у, афтӕ ӕхсызгон мын у, иронау кӕй дзурут, уӕлдайдӕр мын ахӕм нывтӕ кӕй кӕнут, ногдзау дӕр тынг уарзӕм. Ис ма нӕм ӕрмӕг, афтӕ иронау рӕсугъд чи дзуры. Ӕмӕ абон йӕхи чи бафӕлвӕрдта, куыд уацхӕссӕг, цӕры Фиагдоны, Мах ӕй алчидӕр федтам видеоӕрмӕг интернеты апарахат, ныртӕккӕ уӕхӕдӕг дӕр базондзыстут ӕмӕ уал ӕм бакӕсӕм нӕ уыцы ӕрмӕгмӕ. Абон стӕм Фиагдоны астӕуккаг скъолайы ӕмӕ сӕм ныртӕккӕ цалдӕр фарстайы ратдзынӕн. Цӕмӕ бӕллыс царды? Ӕз бӕллын царды, цӕмӕй хӕст мауал уа ӕмӕ адӕм амондджын цӕрой. Бузныг, Аби, дзӕбӕх хъуыды дӕ дӕм и. Ханчи, ды та цӕмӕ бӕллыс царды? Ӕз бӕллын царды, куыздынджын знон, от, араздӕн танктӕ ӕмӕ бутиертӕ ӕмӕ мын сӕ парады рауадздзысты. Бузныг, уый тынг хорз у. Алеся, ды та цӕмӕ бӕллыс царды? Мӕн фӕтӕй суӕвын обысӕнон аджы хӕринӕгтӕ кӕнын. Хорз, фендысӕнӕ, бузныг. Цӕмӕй хистӕртӕ афӕрсой. Сагет! Федтат, цавӕр ӕрфарст скодта кӕстӕр иронау куыд аив дзуры, куыд рӕсугъд. Нӕ базыдтат ацы лӕппуйы? Кӕддӕр интернеты тыгъдады тынг апарахат. Зӕгъут ма, сымах цӕмӕ бӕллут мӕ ацы бӕрӕгбон куыд фӕбӕрӕг кӕнут сымах алы аз дӕр? Уарзут фыццӕгӕм июнь? Куыд ӕй фӕбӕрӕг кӕнут? Кӕдӕм ацӕут? Проспектмӕ афтӕ. Ныййарджытимӕ? О. Уӕ уарзондӕр хъазт цавӕр у? Ӕрхъуыды хъуыды кодтой тынг лӕмбынӕг, лӕмбынӕг ныхъхъуыды кодтой. Уӕд та зӕгъӕм, аргъау, уӕ уарзондӕр аргъау цавӕр у? Мӕнӕн мӕхи ногдзауы Кӕй ныффыстай? О, радзырд цӕуы. Дӕуӕн та? Мӕн дӕр афтӕ. Дӕуӕн дӕр дӕхи. Герма цӕудзыстут сымах редакцимӕ, зӕгъут ма. Тагъд рӕстӕджы нӕ? Хорз, бузныг, абон кӕй ӕрбацыдыстут. Сымах, ӕвӕццӕгӕн, ма фӕнды хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ дӕр фенын, бирӕ уыдзысты нӕ горӕты. Бузныг уын, кӕй саккаг кодтат, уӕ рӕстӕгӕй нын кӕй адих кодтат, уый тыххӕй. Дзерассӕ, исты ма зӕгъыс? Сымахӕн дӕр мӕн дӕр фӕнды зӕгъын бузныг нӕ абоны уазджытӕн, стыр бузныг уын. Фылдӕр дын бантысӕд, Давид, дӕ зӕрдӕ цы хъуыдытӕ и ӕмӕ цы нысӕнттӕ сӕвӕрдтай, уыдон дыл сӕххӕст уӕд. Стыр бузныг уын. Бузныг. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ, махӕн та нӕ рӕстӕг ӕрцыди рекламӕмӕ бакӕсынмӕ. Мады сӕйраг хӕс ӕмӕ мӕт у йӕ кӕстӕры раст фӕндагыл сӕвӕрын ӕмӕ йын хуыздӕр миниуджытӕ йӕ уды бауадзын. Уыцы хабӕрттыл хъуыдыгӕнгӕйӕ алы ныййарӕг дӕр фӕагуры ног мадзӕлттӕ. Чидӕр йӕ кӕстӕры ӕргом аивадмӕ аздахы, чидӕр спортмӕ, чидӕр та ахуырадмӕ. Ахсджиаг дзы у алкӕцыдӕр. Ӕрмӕст уыцы мадзӕлттӕй пайда кӕнгӕйӕ хъуыды кӕнын хъӕуы бӕрцыл. Алинӕ, цымӕ куыд ис раиртасӕн уыцы бӕрц? Куыд ис раиртасӕн, уый та радзурдзысты нӕ студийы уазджытӕ Соммӕ. Цом ӕмӕ базонгӕ уӕм семӕ. Фӕрӕвдз кӕнӕм, фӕрӕвдз, ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсынц. Мӕм бауадз хорз дӕр Бахиз, Алинӕ. Уӕ бон хорз. Уӕ бон хорз. Уӕ бон хорз, Ахуырд. Нӕ уазджытӕ абон Голоты Аслӕнбег ӕмӕ Зӕнджиаты Таймураз уӕ бон хорз. Иу хатт дӕр ма цымӕ ӕцӕгӕйдӕр куыд ис сывӕллоны раиртасӕн уыцы бӕрц, ома аивад дӕр, спорты Ис дзы бӕрц цымӕ? Ис дзы? Ис дзы бӕрц? Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймагӕн йӕ курдиат ӕгӕрон у ӕрдзӕй ратгӕ. Уый тыххӕй ма алчидӕр нӕ райгуыры иу уавӕры. Мӕнмӕ гӕсгӕ гуырдзӕй рахӕссы Хуыцау цыдӕриддӕр радта адӕймагӕн уыцы миниуджытӕ. Фӕлӕ йӕ дарддӕр сӕ раиртасын, уый та у йӕ ныййарджыты фадат сын куыд уа, уымӕй аразгӕ у. Кӕй зӕгъын хъӕуы, хъомылгӕнгӕйӕ цас фылдӕр кӕстӕрмӕ цӕстӕнгас дарай, уыйас ӕй рӕвдздӕр раиртасдзынӕ йӕ миниуджытӕ, кӕцырдӕм здӕхт у, зӕгъгӕ. Стӕй нӕ фыдӕлтӕм дӕр раджы заман уыди цыдӕр гӕнӕнтӕ, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр сӕ растдӕр фӕндагыл адӕймаджы цӕмӕй бафтауой, уыцы фӕрӕзтӕ. Нӕ дуджы цымӕ сӕйрагдӕр цӕмӕ хъӕуы цӕст здахын? Мӕнӕ нӕ дуджы, дам, зындӕр у кӕстӕртимӕ ныхас кӕнын. Куыддӕр раздӕр цыма ӕнцондӕр уыди уыцы куыст, хъомыладон куыст, куыд уӕм кӕсы? Цӕмӕ хъӕуы сӕйрагдӕр кӕсын? Алцӕмӕ дӕр. Куыд растӕй куы зӕгъон, мӕнӕ цард-цӕрӕнбонты цӕрынмӕ алы аз дӕр, алы рӕстӕг дӕр афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ тӕккӕ зын рӕстӕг у. Мӕнӕ ныййарджытӕ нӕ февдӕлы, мӕнӕ мӕ сӕ къӕбӕр бакусон, сывӕллонӕн дарӕс скӕнон, фӕлӕ йӕ мӕнӕ дарддӕр ахуырадыл ауадзон, афтӕ фӕхъуыды кӕнынц, мӕ уый нӕ хъӕуы, фӕлӕ кӕддӕриддӕр алы рӕстӕджы дӕр ууыл хъуыды фӕкӕнын хъӕуы. Тыххӕй сывӕллон мӕнӕ райсай мӕнӕ картоф, нӕ картофмӕ зилын хъӕуы, губаккӕй кӕнын хъӕуы, йӕ хъӕндилтӕ ӕмбырд кӕнын хъӕуы. Лӕмбынӕг сӕ зоныс хабӕрттӕ. Хъӕуы схъомыл дӕвӕццӕгӕн. Хъӕдӕвзаг мӕнӕ кӕй хонынц, это сорняк, нӕ? Иронау куы зӕгъон. Ой, тагъддӕр рӕзы. Мӕ сывӕллон дӕр афтӕ у. Мӕ куы нӕ зилай, куы нӕ йӕм кӕсай, уӕд уый зындӕр у, уый зын куыст у. Мӕ алы хатт дӕр ӕм ну, зилын хъӕуы, мӕ хъомыл кӕнын хъӕуы, зӕгъ кӕн алы рӕстӕджы дӕр. Дӕумӕ ӕрбацӕуынц скъоламӕ, нывгӕнджыты скъоламӕ кӕстӕртӕ. Ер куыд ис раиртасӕн, курдиатджын у кӕстӕр ӕви нӕ? Ницы хуызы йӕ раиртасӕн. Куы рбацӕуа адӕймаг, махӕй гӕнгӕ у сывӕллоны сахуыр кӕнын, нӕ? Ӕмӕ фыццаг ӕрбацӕуы сывӕллонмӕ, кӕсы гыццыл сывӕллонмӕ, цыдӕртӕ ныв кӕны мӕн, рӕсугъд нывтӕ уайынц, фӕлӕ гыццыл фӕстаг рӕстӕджы аивы гыццыл. Стӕй та ногӕй, стӕй та ногӕй, мӕ алхатт дӕр зилын хъӕуы, ахуыр ӕй кӕнын хъӕуы, ӕмӕ дзы цы рацӕуа, уый фӕстӕ уый уже бӕрӕг вӕййы. Сразу йӕ нӕ райтасдзынӕ. Уый дӕр зӕгъӕм, ма ныртӕккӕ куыстытӕ дӕр уынӕм, ӕцӕгдӕр Алинӕ ацы нывтӕ сывӕллӕттӕ скодтой. О, ацы нывтӕ сывӕллӕтты нывтӕ сты. Фондз азӕй 16 азмӕ алыхуызон сывӕллӕттӕ дзы ис, мах ахуыр кӕнынц мӕрдон нывтӕ сты. Мах сӕ фыццаг хатт куы федтам, уӕд махмӕ афтӕ фӕкасти, цыма сӕ хистӕртӕ сныв кодтой, ахӕм рӕсугъд ӕмӕ райдзаст сты ӕцӕгӕйдӕр. Бузныг, абон нын сӕ кӕй равдыстат, нӕхи цӕстӕй сӕ кӕй уынӕм. Аслӕнбег, зӕгъ-ма мын, нӕ дуджы хъуамӕ театр цӕуыл ахуыр кӕна кӕстӕрты? Сымахмӕ ӕнӕмӕнг театрмӕ ӕрбацӕуынц кӕстӕртӕ, ӕмӕ сын цавӕр ныхас хъӕуы, цавӕр ӕвзагӕй семӕ хъӕуы дзурын? Раст зӕгъгӕйӕ, иумӕ дыууӕ хатты нӕ загътон, мӕнмӕ ахуыр раст ныхас нӕ кӕсы. Хъомыл? Хъомыл, хъомыл сӕ хъуамӕ хӕдзары кӕной ныййарджытӕ, бинонтӕ. Мах та сӕ нӕ фӕдыл хъуамӕ кӕнӕм. Фӕндаг сын амонӕм, кӕцырдӕм цӕуын хъӕуы. Ӕмӕ уыцы фӕндаг мах амонӕм нӕхи фӕрӕзтӕй, нӕ спектакльтӕй, нӕ хъайтартӕ, нӕ спектаклы хъайтартӕ цы уавӕрты бахауынц ӕмӕ цы зындзинӕдты, цы мӕнгарддзинӕдты хатыр бахауынц ӕмӕ сӕ сӕ фӕндаг куыд ссарынц, уымӕ гӕсгӕ кӕстӕртӕ кӕсгӕ уыдон дӕр хатдзӕгтӕ куыд кӕной. Ӕнӕмӕнг, дӕнцӕг алы уавӕр дӕр, алы хъайтары ныхас йӕ ми дӕнцӕг хъуамӕ хӕсса. Йе хорзырдӕм, йе та ӕвзӕрырдӕм. Кӕд Ӕвзӕрыл куы ахуыр кӕна, уӕд та куыд кӕна? Ома афтӕ гӕнӕн Уӕд ӕй хъуамӕ спектаклы иннӕ хъайтар бафхӕра, ӕмӕ йӕ сывӕллон дӕр бар афтӕ гӕнӕн нӕй, кӕннод ӕфхӕрд баййафдзӕн. Ома ӕфхӕрын хорз у, пайда Ӕфхӕрын, ӕфхӕрд сывӕллӕтты. Ӕртӕккӕйы бон куыд хъуысы уыцы ныхас, нӕ цы мидис сывӕрӕм, уый бынтон афтӕ дӕр нӕу. Ӕфхӕрындзинад ис ныхасӕй дӕр ис бафхӕрын, ис мийӕ. Нӕ? Тыхмийӕ нӕ Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ кӕстӕр хъомылгӕнгӕйӕ ӕнӕ бауайдзӕфгӕнгӕй дӕр нӕ вӕййы. Ӕмӕ уыцы уайдзӕф Цалынмӕ сывӕллон нырма рӕстмӕ царды уаг не мбара, уӕдмӕ йӕм ӕфхӕрды хуызӕн кӕсы. Ӕмӕ иу хатт дам макӕ куы зӕгъай, уӕд та мӕ иннӕ хатт, иннӕ хатт мӕ хъуамӕ хъуыды кӕна, ӕмбаргӕ кӕна, цӕй тыххӕй уый. Уый тыххӕй мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ театрдзауты не фхӕрӕм, афтӕ мачи банхъӕлы. Лӕгъзӕй дзурӕм ӕрмӕстдӕр, нӕ? Ӕрмӕстдӕр лӕгъз ныхасӕй, фӕлӕ нӕ спектакльты хъайтартӕ цы ӕвдисынц сӕ царды, сӕ пьесӕйы, куыд ӕй зӕгъон, иу ныхасӕй цы дӕнцӕг фенынц, уый семӕ хӕссынц, мӕнмӕ гӕсгӕ. Хъуыдыгӕнгӕйӕ цӕуынц. Махӕн нӕ куыст уымӕй аразгӕ у. Ӕнӕмӕнг. Цыма мӕнӕн нывгӕнджыты скъолайы куыста сӕйрагдӕр, зӕгъӕм, кӕстӕры хистӕр куы рбакӕны ӕмӕ куы мбарай, нӕ йӕм уыцы курдиат, уӕд куыд хъӕуы кӕнын? Бауарзын ӕви куыддӕр бамбарын кӕнын хистӕрӕн? Ахуыргӕнӕгӕй сӕ фыццаджыдӕр ма ахуыргӕнӕг йӕхи куыд амона, куыд ын куыд ын ӕмбарын кӕна. Вӕййы ма сывӕллон ӕрбацӕуы ӕмӕ ахуыргӕнӕг йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ахуыргӕнӕг йӕ бон у уыцы зонындзинӕдтӕ сывӕллонӕн раст раттын. Нӕ, уӕд сывӕллон дӕр райдайы мӕ зӕрдӕмӕ нал фӕцӕуы цӕуынмӕ ахуыргӕнӕгӕй кӕнӕ уый бирӕ. Ӕмӕ скъола дӕр уый тыххӕй хуыйны, уый тыххӕй ма ахуыргӕнинӕгтӕ сты ӕмӕ сӕ ис сахуыр кӕнын. Мах куысты мидӕг афтӕ нӕй мӕ бон хъӕуы сахуыр кӕнын нӕу кӕнӕ иннӕ алы хъуыддаг ис ахуыр кӕнын. Ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй у мӕ сывӕллонмӕ бахӕццӕ кӕна ӕмӕ сывӕллон бамбара. Курдиат та, курдиат Хуыцау цы радта, уый адӕймаг уый махӕй курдиат, мах ын курдиат нӕ балӕвар кӕндзыстӕм. Фӕлӕ иннӕ ахуырдзинадӕй йын цы хъуамӕ раттӕм, уый йын ахуыргӕнӕг хъуамӕ бахӕсса сывӕллонмӕ. Дзерассӕ, цыдӕр мӕм дзурынмӕ хъавд ныхасы бар дын. Ис ма нӕм иу уазӕг. Иу нӕ, фӕлӕ дыууӕ сты. Дыууӕ уазӕджы тынг рӕсугъд уазджытӕ нӕ сты. Ӕмӕ уыдонимӕ дӕр мӕ фӕнды аныхас кӕнын. Ӕз уӕ Алинӕйы бар фӕкӕнон, ӕмӕ мӕхӕдӕг уыдонмӕ ацӕуон. Мах дӕр сӕ фенӕм. Стыр бузныг уын. Дзерассӕ, зонгӕ нӕ кӕндзынӕ, зӕгъ-ма. Уӕдӕ уӕ нӕ базонгӕ кӕндзынӕн. Нӕ абоны уазджытӕ та сты уӕ бон хорз. Хъесаты Илона ӕмӕ Згъойты Фаризӕ. Фаризӕ, фӕнды мӕ фыццаджыдӕр дӕу афӕрсын, абон у дӕ бӕрӕгбон. Ӕмӕ цасӕй уарзыс, ды йӕ куыд фӕбӕрӕг кӕныс? Ӕз ацӕуын искуыдӕм мӕ бинонтимӕ, паркмӕ. Абон дӕр паркмӕ хъуамӕ цыдаид, фӕлӕ абон заргӕ кӕнын. Заргӕ кӕныс, нӕ? Ӕмӕ дын-иу зын нӕ уыдис, ома-иу дӕ зарын куы хъуыдис, уый ай дӕр дӕ куыст у ис зӕгъӕн, нӕ? Ӕмӕ-иу кусынмӕ куы ацыдтӕ, сывӕллӕттӕ хъазгӕ кодтай, уӕд дӕм-иу хъыг нӕ касти? Нӕ. Нӕ, нӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ зыдтай, ӕвӕццӕгӕн, фидӕны дын ай пайдадӕр уыдзӕнис, нӕ? Илона, зонын ӕй, ӕмӕ ирон зарджытӕ фыссыс ӕмӕ ууыл дӕр архайыс ирон ӕвзаг, цӕмӕй сывӕллӕттӕ йыл дзурой. Дӕ зарджытӕ дӕр сӕ фылдӕр сты ирон ӕвзагыл. Цӕмӕн равзӕрстай дӕхицӕн уыцы фӕндаг, ома ирон ӕвзагыл фыссын? Куыд ӕй зӕгъон, афтӕ абон мӕ фыццаджыдӕр фӕнды раарфӕ кӕнын ӕппӕт сывӕллӕттӕн, сӕ бӕрӕгбон у, мӕ сыл рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ цӕуӕд, ӕнӕниз уӕнт фыццаджыдӕр, зӕрдӕрухс, ӕнӕмаст, сӕ ныййарджыты фӕндиаг. Ӕмӕ сын кӕдфӕнды дӕр бӕстӕ, дуне сабыр уӕд. Уый сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Ӕз та зарджытӕ фыссын райдыдтон, мӕхицӕн гыццыл саби куы фӕзынди, уӕд. Йӕ ном хуыйны Алихан. Ӕмӕ Алиханӕн афӕдзы гуыл куы уыди, уӕд рацыди мӕ фыццаг зарӕг. Зарӕг хуыйны Гыццыл саби. Бирӕтӕ зонынц уыцы зарӕг, уарзынц ӕй ӕмӕ адӕм куы фӕкӕнынц кӕхцтӕ, гуырӕнбӕттӕ сӕ кӕстӕртӕн, уӕд мӕ фӕхонынц уыцы рӕсугъд зарӕгмӕ байхъусынмӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ фыссын ирон зарджытӕ, ныхӕстӕ мӕм ӕрбацӕуынц, куыд ӕй зӕгъон, Хуыцауӕй алы зарӕджы дӕр вӕййы Хуыцауы ном, кӕд хъуыстат зарджытӕм, се ппӕт дӕр сӕ зонут, уӕд. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уӕларвӕй лӕвӕрд у, афтӕ йын нымайын ӕз, мӕ фӕзӕн кӕдфӕндӕр бузныг Хуыцауӕн. Йахӕм рӕсугъд ныхӕстӕ, йахӕм рӕсугъд зарджытӕ мӕ бон кӕй у фыссын ӕмӕ сӕ мӕ бон кӕй у лӕвар кӕнын нӕ Ирыстоны адӕмӕн. Ӕмӕ сӕ кӕй зарынц фыццаджыдӕр кӕстӕртӕ, сывӕллӕттӕ сӕ уарзынц, ӕнцонтӕй сӕ бахъуыды кӕнынц, ӕнцон ныхӕстӕ дзы вӕййы. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ ирон зар, нӕ ирон ӕвзаг фыццаджыдӕр макуы фесӕфа, цӕмӕй кӕстӕрты, хистӕртӕ ахуыр кӕной дзурын иронау, заргӕ дӕр кӕнӕнт, кафгӕ дӕр кӕнӕнт ӕмӕ ну, афтӕ нымайын. Уый у нӕ уӕлахиз нысан хистӕртӕн, цӕмӕй йӕ дӕттӕм ӕмӕ амонӕм нӕ кӕстӕртӕн. Илона, аивады кус, кусӕг дӕ, аивады кусыс, ӕмӕ ма мын ӕй зӕгъ, искуыд ахады ныртӕккӕ аивад сывӕллоны хъомыладыл? Аивад дӕр ахады сывӕллоны хъомыладыл ӕмӕ аивады чидӕриддӕр архайы, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ фыццаджыдӕр. Уый тыххӕй ма гыццыл сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуынц сахуыр кӕнынмӕ, куыдӕй зӕн, чидӕр кафын, чидӕр зарын, чидӕр ныв кӕнын. Ӕмӕ алкӕцы ахуыргӕнӕг дӕр архайы, фӕнды йӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ размӕ цӕуой ӕмӕ сӕ Ирыстонӕн стыр стыр чызджытӕ ӕмӕ стыр лӕппутӕ рауайа. Ну, кӕмӕн кӕцы куыд ӕй зонын, направлени хуыздӕр уайы, фӕндаг, кӕцы фӕндаг хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр уайы, ууыл хъуамӕ архайой ӕмӕ ныййарджытӕ та сӕ гыццыл сабитӕм хъуамӕ кӕсой ӕмӕ йӕ уыной. Кӕд сывӕллон йӕ гыццыл ӕмӕ уарзы зарын, мӕнӕ ӕз куыд уарзтон, мӕнӕ Фаризӕ куыд уарзы, уӕд ӕй хъуамӕ йӕ ныййарӕг уыцы фӕндагыл сывӕра. Къуылымпыйӕ ма кӕна, фӕлӕ йӕ сывӕра. Ӕмӕ дарддӕр та сывӕллон куы сыстыр вӕййы йӕхӕдӕг, уӕд ӕй йӕхӕдӕг йӕхицӕн ӕвзардзӕн уже дарддӕр. Фаризӕ, ӕмӕ дӕу фидӕны кӕмӕй фӕнды суӕвын? Фӕнды дӕ дарддӕр зарын ӕви ма дӕ ӕндӕр исты дӕсниад дӕр фӕнды райсын? Канд зарын нӕ? Зарын. Ӕрмӕстдӕр зарын нӕ. Ӕмӕ дын, Фаризӕ, бирӕ бантысӕд, тынг рӕсугъдтӕ. Ӕмӕ ма уын абон уӕ зарӕг дӕр фехъусдзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Алинӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕу ӕрфарст. Ӕцӕгӕй дӕр ма йӕм бакӕсӕм, цымӕ ныртӕккӕ сывӕллӕттӕн сӕ уарзондӕр хъазт цавӕр у, ма йӕ фенӕм. Казаки-разбойники, да. Фӕлӕ иронау куыд уыдзӕн, нӕ зонын. Ну, вот портия. Портия. Ну, в кӕнын уарзы къухмитӕ кӕнын. Портия. Ну, например, Free Fire. Ого, уый цахӕм хъазт? Стрелялка хуызӕн. А, уый мӕнӕ компьютерыл, да? О. Ӕмӕ нӕуи царды мидӕг та? Догонялкӕтӕ, афтӕ. Цъындӕмбӕхстытӕй пуртийӕ хъазӕм. Ну, афтӕ. Телефонӕй та? Афтӕ иу гыццыл. Иу гыццыл цӕмӕн нӕ хъӕуы телефон, нӕ нӕ уадзынц. Догонялки, прятки. Классиктӕй хъаздыстӕм, ӕмбӕхстытӕй хъаздыстӕм, ардӕм-уырдӕм ралис-балис кодтам. Бирӕ хъазтӕй хъаздыстӕм мах. Куклатӕ кодтам нӕхӕдӕг къухӕй, судзинтӕй, портичи уый дӕр иу къухӕй скодтам. Зымӕджы нӕхицӕн цонӕгътӕ скодтам ӕмӕ уыдоныл хъазыдыстӕм. Ну, в шахматы я выиграл моего дедушку два раза. Сначала была ничья, а потом я сам выиграл. Поставил шахмат. Ну, когда мы с папой играли, вот, тогда, ну, знаете, что было? Ну, папа и я случайно разделили на четыре квадрата. Я играл белыми, а папа черными. Тынг рӕсугъддӕр хъазт уыди хъӕлдзӕг. Мӕнӕ та ӕрцӕттӕ кодтон. Кӕс-ма, Зираш, абон тынг бӕстон бацӕттӕ кодтон. Ӕрбардзынӕн мын афтӕ фарстатӕ ӕмӕ дзы иу райсут ӕмӕ радзурут, ӕмӕ кӕцы уӕ фӕнды? Цы дзы фыст уымӕн раттут дзуапп. Равзартай уыдис. Ах, афтӕ ты уарзӕм хӕслӕвӕрд. Уарзон урок скъолайы. Урок. Цавӕр уыди? Цавӕр уыди? Бамбарут ӕй, цавӕр Аивады кусынмӕ. Бамбӕрста. На раззагӕй хынджылӕг кӕн. Ахуыр кодтон химический классы, цыппор дыккӕгӕм скъолайы. Мӕ куыддӕр хими дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыди, физикӕ дӕр цыди. Ну, афтӕ зӕгъын, мӕнӕн иу урок уыди, мӕ зӕрдӕмӕ цыди, афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу. Истори дӕр Фӕлӕ куыд разынди фӕстӕдӕр нывгӕнырдӕм ацыдтӕн. Нывгӕнын, нывкӕнын дын Аслӕнбег дӕуӕн цы фысти хама? Ӕфсӕн гыццылӕй дам цавӕр хӕринаг уарзтай? Дзыкка, нӕ? Нӕ йӕ ӕвӕрдтон, ха. Цы уарзт? Ӕргом зӕгъгӕ, мах заманы гыццылтӕ куы уыдыстӕм, уӕд фӕрсгӕ нӕ кодтой, уарзыс ӕви нӕ уарзыс. Ӕцӕгӕй дӕр афтӕ. Фӕлӕ мӕ фыдӕфсымӕры бинойнаг-иу мын скодта сӕкӕрджын. Мӕ афтӕ мӕ хъуыдыйы баззади. Уымӕй фӕстӕмӕ никуал бахордтон, нӕ, фӕлӕ мӕм ахӕм диссаг касти сӕкӕрджын чъири. Ӕрмӕстдӕр Ирыстоны кӕндз, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Сӕкӕрджын. Цавӕр фарста ма ноджыдӕр райсут? Афтӕмӕй уӕ кӕдӕм уадзӕм, ноджыдӕр дзы ис фарстатӕ. Цӕмӕй уарзтай гыццылӕй хъазын? Цымӕ цӕмӕй уарзтай? Дӕ уарзондӕр. Алцӕмӕй дӕ фыдаг лӕппутӕн гыццылӕй сӕ иу уыди, цы рхъуыды кодтам, ӕмӕ иу хъазыдыстӕм. Куыд ыл сӕттыс, фыдаг кӕй уыдтӕ, уый? Фыдагӕй. Алцӕмӕй дӕр хъазыдыстӕм гыццылӕй. Мӕнӕ Асланимӕ ӕрдӕбон ныхас кодтам, ӕз нӕ баййӕфтон. Хъулты ма нӕ уыди, махмӕ дӕр фӕзы куыд хъазинаг нал зыдтам. Аслан ма дзы баййӕфта, уыцы рӕстӕг уый дзы зоны хъазын. Ер мах-иу мӕнӕ кӕрты лӕппутӕ цӕмӕй хъазынц, уымӕй здӕр хъазыдтӕн футболӕй ӕмӕ спортӕй ӕмӕ барбама дӕр стыр хъӕбысы хӕцынмӕ. Иуӕй-иу хатт-иу ныв дӕр акодтай, ӕвӕццӕгӕн, мелӕй. Мӕнӕ куыд сты иу дӕр афтӕ. Хорз, Асланбег дӕуӕн. Сабийӕ, дам, цӕмӕ бӕллыдтӕ? Сабийӕ бӕллыдтӕн тагъддӕр куы сдынджыр уаид. Ныр та Ныр та иннӕрзын бӕллыдтӕн. Уый алкӕмӕн дӕр мӕ гӕсгӕ ма фӕстӕмӕ раззаг. Ха, ноджыдӕр. Дыууӕ А, фӕйнӕ ма. Ӕртӕ вӕййы, нӕ? Ӕмбалиуӕг кӕимӕ кодтай? Кӕимӕ Иу ӕмбал дын уыди, зӕгъӕм. Ӕмгӕрттӕ мӕм бирӕ уыди ӕмбӕлттӕ, фӕлӕ-иу куыддӕр бӕлттӕ мӕнӕ хистӕртӕ, мӕнӕ хистӕр чи уа, уыдонимӕ куыддӕр ӕнцондӕр уыди цалцӕрӕбонтӕм-иу ме мбӕлттӕ в основном мӕнӕй хистӕр уыдысты, афтӕ-иу чи зонындзинӕдтӕй, чи алцӕмӕй дӕр. Ме мгӕрттимӕ дӕр окей, ома нӕмттӕй мын зӕгъон ӕви куыд куыд ӕй нӕ ӕмбарын. Кӕд ис ахӕм адӕймаг ӕцӕгӕйдӕр ӕмӕ чысылӕй нырмӕ кӕимӕ ӕмбалиуӕг Ме мкъласӕгтимӕ мӕнӕ кӕимӕ ахуыр кодтон училищейы скъолайы ма, ну, сӕ нӕмттӕ ницы зӕгъдзысты, фӕлӕ ме мбӕлттӕ сты абоны бон дӕр ма семӕ ӕмбалиуӕг кӕнӕм афтӕ гыццыл. Асланбег дӕуӕн. Цӕй тыххӕй, дам, загъд кодтой арӕхдӕр. Арӕхдӕр. Цымыдисаг фарста. Арӕхдӕр мӕ фӕлӕ-иу лӕг-иу адзӕгъӕлтӕй уынджы, афтӕ-иу йе мгӕрттимӕ ӕнӕфӕрсгӕ-иу доны был ма ацыдыстӕм, йе ӕндӕр искуыдӕм ӕмӕ-иу нӕ афонмӕ лӕг куы нӕ фӕзыди, уӕд-иу ӕй уӕд-иу дуар зыхъырӕй радзырдтой, кӕмттӕ уырдӕм ацу, зӕгъгӕ. Мӕм афтӕ ма фӕкӕсы, цыма ныййарджытӕ иууылдӕр иу скъола фӕвӕййынц, сӕ ныхӕстӕ дӕр ӕмхуызон вӕййынц. Хыл-иу дӕм тынг кодтой, Аслӕнбег? Фыдуаг уыдтӕ ды дӕр? Ну, рхауд-иу иу мӕм. Афтӕ дӕр уыдаид, куыннӕ. Дӕумӕ дӕр хыл кодтой? Уыдаид. Афтӕ дӕр уыдаид. Зӕгъут ма мын, абон уӕ куыстуӕттӕ куыд бацӕттӕ кодтой сӕхи бӕрӕгбонмӕ? Аслӕнбег, сымахмӕ ӕвӕццӕгӕн спектакль уыдаид? Абон мах радтам спектакль, районтӕй нӕм сластой сабиты город кӕронӕй дӕр, горӕтӕй дӕр лӕвар сӕ рбакодтам, тыххӕй ма абон фӕхуыдтам сӕ фӕрӕзтӕ фылдӕр кӕмӕн нӕ амонынц, ахӕм кӕстӕртӕм. Уыцы хорздзинад алы аз дӕр кӕнӕм, стӕй ӕрмӕст ацы бон нӕ, фӕлӕ абон ӕнӕмӕнгӕй бацархайдтам. Махмӕ дӕр мӕнӕ ныййарджытӕн гыццыл равдыст скӕндзысты абон скъолайы мидӕг. Ацы аз ацафонты иннӕ азтӕй-иу мӕнӕ горӕты администрациимӕ иу ахӕм бӕрӕгбӕттӕ скодтам. Фӕлӕ ацы аз мӕнӕн ныридӕгӕн мӕ 10 азы цӕудзӕн ӕмӕ Националон музейы директоримӕ Цуциты Асланимӕ хаст стӕм иумӕйагӕй мӕнӕ октябры мӕймӕ хъуамӕ дынджыр равдыст кӕнӕм ӕмӕ уымӕ цӕттӕ кӕнӕм. Мӕ абонӕй мӕн ӕрмӕстдӕр скъолайы мидӕг гыццыл равдыст кодтам ӕмӕ ууыл куыст абон уыдзӕни афтӕ. Бузныг уын, стыр бузныг, ӕцӕгӕйдӕр абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Уӕ кӕстӕрты дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Рӕсугъдӕй бахъомыл уӕд, кӕмӕн сты кӕстӕртӕ бынтон, иннӕтӕ та рӕсугъд фӕндӕгтыл куы цӕуой, ахӕм арфӕ уӕд, бузныг. Сымах дӕр уӕ амонды ссарут, мӕн сымахӕн дӕр рӕсугъд кӕстӕртӕ куыд фӕзына фидӕны ахӕм амонд. Стыр бузныг, стыр бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ирыстоны кӕстӕртӕ ӕнӕниз ӕмӕ амондджын уӕнт, сӕ ныййарджыты фӕндиаг хъомыл кӕнӕнт. Ӕппӕт дунейы сывӕллӕтты бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Фӕлӕ уыйадыл нӕ телеканалы сывӕллӕттӕ бӕрӕгбон нӕма ахицӕн. Ӕцӕгӕйдӕр изӕрӕй 19 сахатмӕ 30 минутыл кӕсут изӕррадмӕ. Не сфӕлдыстадон къордӕй сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодта сывӕллӕтты бонмӕ. Мах та уын зӕгъӕм нӕ ног фембӕлдмӕ иннӕ къуыри. Цыппӕрӕмы ӕмӕ музыкалон номырмӕ дӕр бакӕсӕм уӕдӕ. Дыдынтӕ базыртӕ хъӕлдзӕгӕй хойынц, Мадмӕ йӕ хъӕбултӕ худгӕйӕ згъорынц. Тип-типгӕнгӕйӕ цъиутӕ фӕтӕхынц. Ныхасы.